Tere päevast, austatud Riigikogu! Tere päevast, austatud valitsuse liikmed! Alustame Riigikogu infotunniga ja alustuseks kohaloleku kontroll, palun! Kohale registreeris ennast 43 Riigikogu liiget, puudub 58. Tänases infotunnis osalevad meil peaminister Taavi Rõivas, ettevõtlusminister Liisa Oviir ja justiitsminister Urmas Reinsalu. Ja kuna meil on eelnevalt registreeritud 8 küsimust, siis igal küsimuse esitajal on võimalik esitada üks täpsustav küsimus ja saalist ka lisaks siis üks küsimus. Nii et aitäh, alustame ja esimene küsija on siis Kadri Simson, küsimus peaminister Taavi Rõivasele, teemaks riigivõlakirjadest. Palun! Lugupeetud Taavi Rõivas, teadupärast möödunud aastal Euroopa Keskpank algatas võlakirjade ostuprogrammi järelturult. Ja selles osalevad kõigi eurotsooni riikide keskpangad ja ka Eesti. Et teatavasti Eestil oma võlakirju ei ole, see tõttu osaleb Eesti Pank hetkel kogu protsessis vaid ostjana ja suunab igal kuul 10 miljoneid eurosid teiste riikide majanduse elavdamisesse. Vaadates Eesti viimaseid majandusnäitajaid, oleks meil vaja mingit tugevamat meedet ka oma enda majanduse seisakust välja toomiseks. Ja millegi pärast ei kasutame seda võimalust, mida kõik teised eurotsooni riigid kasutavad. Et see on võlakirjade emiteerimine olulistesse infrastruktuuri objektidesse. Kas Vabariigi valitsus on kaalunud meie majanduse taaskäivitamiseks riiklike võlakirjade emiteerimist ja võib-olla on isegi konkreetne ettepanek olnud juba valitsuskabinetis? Aitäh! Aitäh! No, vastab tõele see, et kuigi peaministrit ei saa arvustada ega anda hinnangut, kas Keskpanga otsus Euroopa tasemel on õige või vale, siis vastab tõele, et tõepoolest odava raha pealevoolu on olnud erakordselt palju ja see on aidanud ka mitmetel riikidel oma vajalikud struktuursed reformid edasi lükata ja on aidanud viia selleni, et võlakriisi algusega võrreldes on eurotsooni riikide keskmine võlakoorem tervelt 1,5 korda kasvanud protsendina SKP-sse. Ja see minu hinnangul on pigem ohu kui rõõmumärk. Samuti kõrge võlakoorem päris kindlasti ei suurenda ühegi riigi ettevõtluskeskkonda ega aita kaasa majanduskasvule, sellepärast, et ka kõige odavama intressiga saadud laen tuleb lõppkokkuvõttes tagasi maksta ja täna kulutatud laenuraha on homne maksukoorem, nii et seda tasub meeles pidada. Nüüd, mis puudutab infrainvesteeringuid, siis neid kavatseb valitsus teha küll. Ja me oleme juba eraldanud ligi 200 miljonit eurot selleks, et saaks tulla Rail Baltic. See on kõigi aegade suurim infraprojekt Eestis ja ametis olev valitsus on teinud väga mitu olulist otsust, et see saaks toimida. Samuti ka näinud RES-is selle jaoks vahendit ette. Infraprojektidest on hiljuti saanud rahalise kattega Eesti-Läti vaheline elektriliin, mis maksab ka ligi 200 miljonit, Eesti-Soome vaheline gaasitoru, mis maksab ka ligi 200 miljonit ja üllatust, ametis olev valitsus on viimase 20 aasta jooksul esimene, kes on lõpuks leidnud rahastusega sellele palju räägitud Tartu maante Kose ja Mäo vahelisel lõigule, nii et ka selle jaoks on raha eelarves olemas. Aitäh! Kadri Simson, palun! Aitäh, lugupeetud Taavi Rõivas. Riigi võlakirjade emiteerimine on varasemalt olnud tõsise arutluse all. Näiteks aastal 2001 toonane rahandusminister Siim Kallas tuli sellise ettepanekuga välja. Ja tänaseks on ta teie erakonna ametlik presidendi kandidaat. Ometi te ütlete siin, et kõik ülejäänud eurotsooni riigid eksivad ja Eesti ohimet teeb siin kõigile silmad ette. Tõsi küll, mitte majanduskasvus. Et miks ülejäänud riigid kasutavad vahendeid, mida Eesti ei kasuta, kas see on nende poolne viga? Aitäh! Aitäh!
No nii nagu teistel riikidel, siis on ka Eestil ju tegelikult varasemaid puudujääke finanseeritud erinevatest allikatest. Meie oleme peamiselt kasutanud laenu võlakirjade asemel, sellepärast et laen on nendel hetkedel olnud odavam. Isenesest nii võlakiri kui laen finantsinstrumendina on täiesti nii-öelda võrreldavad ja tulebki vaadata õunte pealt, et kumba on sel hetkel odavam siis kasutada. Me peame arvestama, et Eesti suuruse majanduse puhul on mahud väikesed ja võlakirja emissiooniga kaasnevad tehnilised kulud, olgu need siis õiguskulud või muud emiteerimisega seotud kulud, võivad osutuda ebaproportsionaalselt kõrgeks, kui see summa ei ole väga suur. Ka sellega peab arvestama. Nii et veel kord ei ole ei laene ega võlakiri üks parem, teine halvem. Kui neid on mõlemaid vaja kasutada puudujäägi katteks, siis tulebki valida õunte pealt, kumb on paremasti soodsa. Nüüd Eestis minu juhitud valitsusajal puudujääki olnud ei ole. Vastupidi, kõik need aastad 2014, 2015 ja praeguste prognooside järgi ka 2016 on Eesti riigieelarve olnud väikeses plussis, nii et me oleme suutnud riiki majandada niimoodi, et me tuleme otsa-otsaga kokku ja meie lapsed ei pea maksma meie ajal võetud võlgasid. Ja kõik vajalikud investeeringud, olgu need teedesse ja taristusse, olgu need haiglatesse, olgu need koolidesse, on meil võimalik ära teha. Me eile alles arutasime valitsuskabinetiga, kuivõrd palju on meil võimalik kasutada Euroopa fondide tuge. Ja täna ma julgen küll öelda, et ükski oluline suur investeering ei oota mitte raha taga. Pigem on meil näiteks teedeinvesteeringutel pudelikaelaks mitte raha, vaid projekteerimisvõimekus. Ja seda projekteerimisvõimekust võimaluse möödaga tuleb tõsta. Aitäh! Aitäh! Lõpetan sellele küsimuse. Vabandust! Tarmo Tamm, palun! Aitäh, lugupeetud juhataja, hea peaminister! Et see iseenest on kummaline, et meil ei ole objekte, kuhu investeerida. Naabrit lätlased emiteerist iluti 650 miljoni euro eest võlakirju, kus juures nulli intressiga ja võlakirjad tähtavad 20 aastat ja need võlakirjad märgiti üle 5-kordselt. Need võlakirjad on attraktiivsed ja naabrit leevad, kuhu sa investeerida. Et iseenest see ei ole mingi näitaja, et meie riigieelarve on väiksed pluss, aga majanduskasvu sisust ei ole. Ja ma küsin, et miks Eesti riik ei emiteeri võlakirju või ei võta laenu? Aga siin ei ole see põhipõhjus selles, et sellegi viiakse riigi eelarve tasakaalust välja, et me ei saagi laenu võtta. Aitäh! No jah, teil on need eelarve asjad segi nagu Körtpärti särk pühapäeva hommikul, aga proovime siia siis selgust tuua. Laenu võtmisel on loogika siis, kui selle laenuga kaetakse mingeid kulutusi, mis on suuremad kui sama perioodi, ehk siis eelarve aasta tulud. Kui kulud on suuremad kui tulud, siis see automaatselt tähendabki defitsiiti. Ja Eesti on viimased 3 aastat ja tegelikult ka mitmed aastad varem, ma ütleks isegi, et iseseisvuse taastamise järgsest ajast enamiku aastaid, majandanud selliselt, et me tuleme oma eelarvega kenasti tasakaalu või isegi väikesesse plussi. Nii et meil ei ole tekkinud seda defitsiiti, mida siis on vaja laenuga katta. Nüüd kui võrdleme Lätiga, siis tuleb öelda, et jah, Lätis on ka jooksvate kuludega eelarve miinuses ja selle põhjuseks valdavalt paljude hinnangul on see, et Lätis on maksuauk väga palju suurem kui Eestis. Ainuüksi käibemaksuauk Lätis on suurem kui Eesti või Läti kaitsekulud. Eestis on käibemaksuauk viimastel aastatel olnud kogu Euroopas kõige kiiremini vähenenud ja ainuüksi 2014. aastal vähenes käibemaksu auk Eestis 100 miljoni euro võrra. Nii et kui maksud korralikult kokku koguda, kui maksumaksjad ja maksuamet teevad head koostööd, siis ei teki ka seda vajadust tuleviku arvelt elada. Ja kui me vaatame investeerimisobjekte, siis kui me võrdleme protsendina SKP-st, siis mitte ühegi naabriga võrreldes Eestil ei ole põhjust häbeneda, vastupidi, Eesti investeerib protsendina SKP-st või protsendina eelarvest oluliselt rohkem kui meie naabrid. Aitäh teile! Aitäh! Lõpetan esimesele küsimusele vastamisi. Teine küsimus. Küsimus esitab Raivo Põldaru, küsimus esitatud ettevõtlusminister Liisa Oviirile ja teemaks uute turgude leidmisest Eesti põllumajandustoodangule. Palun, Raivo Põldaru!
Aitäh, härra eesistuja. Lugupeetud minister, õnnitlused esimese ministriaasta möödumise puhul ja seoses sellega võib-olla ka küsimus, et kuna te olete selle aasta jooksul väga kaua ja palju töötanud välismaal, et millistest töövõitudest te saate tänase aastapäeva möödumisel raporteerida? Aitäh! Aitäh! Ja loomulikult tänud õnnitluste eest. Tänan südamest. Uute turgude leidmine Eesti põllumajandustoodangule on tööjaotuse, valitsusise tööjaotuse järgi eelkõige muidugi Maaeluministeeriumi teema, aga enda tegevus valdkonnas, siis eksportiturgude leidmise osas, me ei ole suunitletud ekstra siis põllumajandustoodetele, aga me ka kindlasti ei välista neid. Ekspordi arendamise siis programm, mis on Made in Estonia 3.0, on kehtib juba alates aastast 2008 ja see on suunitlenud ära erinevad sihtturud siis sõltumata sektorist ja need jagunevad siis kolmeks. Üks on lähiriigid, mis siis on siin eelkõige Läti, Leedu, Soome, siis on Hansariigid, mis siis lisaks Põhjalale on kolm suurt, ehk Saksama, Prantsusma, Inglisma, ja siis on veel ka kaugemad turud, mis on Hiina, Jaapan, India, USA ja Brasiilia. Ja nende kõikide turgude suunal teeme me tööd, pakkudes siis erinevaid kontaktreise, riigivisiite, messe, ja samuti pakume me erinevaid koolitusi siis ettevõtjatele, nii eksporditurgude siis leidmiseks kui ka eksporditurgudel tegutsemiseks ja ka eksportikavade väljatöötamiseks enda ettevõtte sees. Ma usun, et meie ekspordile suunatud tegevus on olnud keskmiselt edukas. Meil on eksporttööride arv on oluliselt kasvanud. Eksportimahud ei ole näidanud sellist kasvu, nagu me ootame, mis tõttu me oleme algatanud siis uuesti nende sihtturgude ülevaatamise, kas nad ka praeguses majanduskeskkonnas on kõige adekvaatsemad. Aitäh! Raivo Põldaru, palun! Aitäh, härra eesistuja! Lugupeetud minister, ma ei kuulnud ikkagi konkreetselt nii öelda, kas te võite nagu öelda nimetada oma töö tulemusena mingisuguseid Eesti riigi kasulikke võimalusi, mis on tekkinud, sest see loetelu, mis praegu oli, on ei lihtsalt tegevused, aga ma mõtlen konkreetselt, mis teie töö tulemusena juhtus? Kas avanes kusagil midagi, mõni ettevõtte tänu teile sai endale kusagile koha, kuhu kaupa toimetada? Tähendab, ma ootaks midagi sellist konkreetsust. Aitäh! Aitäh! Veel kord, et põllumajandustoodete osas oleks siiski mõistlik küsida seda maaeluministrikast. Ma võin tuua näiteks erinevaid ettevõtteid seal hulgas, mis on siis toiduaine tööstusega seotult. Sõlmisime lepingu eelmine nädal Singapuris, siis ettevõtte nimega Chaga sõlmis endal siis tarnelepingu. Noh, igal sellisel meil on põhimõtteliselt ikkagi iga kuus on eraldi neid selliseid töövõite ette näidata, puitmajad, eksport Hiina ja nii edasi, aga seda on väga raske on ütelda, et jah, et see on nüüd ühe ministri siis töövõit, et kui mina olen olnud seal juures selle lepingu sõlmimisel, siis ma ikkagi ütlen, et eelkõige on see nende ettevõtete töövõit, aga seal hulgas on ta olnud töövõit riigile, kes on siis mingid turud saanud avada, sest väga paljudel turgudel on erinevad kaitsed peal ja samamoodi on ta võiduks igale inimesele. Nii et selles osas on väga keeruline nüüd ütelda, et jah, et see, mis konkreetse lepingu sõlmis Chaga eelmine nädal, et see oleks kuidagi nagu ekstra minu töövõit. Samas kui mind sinna kutsuti, siis ilmselt ka nad tunnustasid see minu osa selles. Nii et ma usun, et põllumajanduse osas siiski need töövõidud ei ole niimoodi suunitletud põllumajandusele, vaid pigem vaatan ma eksport üldisemalt ja selles osas üheks töövõiduks, mida ma kindlasti olen veendunud, et mõjutab ka meie põllumajandust, on see sama ekspordi ja investeeringud esindaja saatmine Singapuri järgmiseks 8 aastaks, arvestades selle
kui Singapur ise on, ei ole, on 5,5 miljonit on turg, siis ümbritsevad Indoneesia, Malaisia riigid on väga suure turuga, nad on väga selgelt kasvavad turud, majandus on seal kasvanud selles piirkonnas keskmiselt 5-7% aastas, nii et ma usun, et see on üks nendest töövõitudest, mida te ootate, ja ma usun, et see näitab tulevikus ka päris head tulemust meie ekspordile. Aitäh! Jaak Madisson, palun! Aitäh, austatud Riigikogu aseesimees, hea minister, ka minu poolt palju õnne aasta täitumise puhul. Mina olen vähemalt kuulnud siit ja sealt kiidusõnu teie töökohta, et nii mitmegi ettevõtja elu on läinud kergemaks teatud otsuse tulemusele, seega seda rõõm kuulda. Kui ma kuulsin seda väidet, et eelkõige tegeleb siis põllumajandus ettevõtete ekspordiga ja selle nii-öelda tööhaldamisega maaeluministeerium, siis on täiesti õige. Kuid siit kumas läbi, kas vähene koostöö, vähene suhtlus kahe ministeeriumi vahel üksteise toetamine, et kas te näete, et praegu see koostöö maaeluministeeriumi või maaeluministeriga on jäänud vajaka, kas see vajaks rohkem tähelepanu, sest hetkel praegu Eesti majanduses on just väga suure löögi all Eesti põllumajandusettevõtted, eriti piimandussektor. Ja kui meil siin ka praegu saalis on üks endine ettevõtlusminister, kelle ametisoleku ajal saadi väga suur eksporditurg lahti Jaapanisse, siis see oli väga märgilise tähendusega. Et kas te näete, et MKUM, kas teie ministeerium või maaeluministeerium peaks rohkem tähelepanu pöörama suuremale koostööle? Aitäh! Aitäh, õnnitlus teie heade sõnade eest. Ma arvan, et see koostöö tegelikult on päris hea. Ja mul on hea meel öelda, et eriti piimandussektor, aga üldse põllumajandussektor suhtlevad ja usaldavad mõlemat ministeeriumit ja selle tõttu ka põllumajandussektori sellisel eestvedamisel oleme me kokku kutsumas koostöös maaeluministeeriumiga ümarlauda, kus tegeleda just nimelt suunitletult siis piimasektori ekspordi probleemidega. Nii et see näitab tegelikult, et nii majandus- ja kommunikatsiooniministeeriumil, maaeluministeeriumil kui ka sektoril on väga hea ja tõhus koostöö ja mõlemaid partnereid saab sellest ainult tänada. Aitäh! Lõpetan sellele küsimusele vastamise. Järgmine küsimus Andres Herkel, peaminister Taavi Rõivasele, aktsiisiraha laekumisest Lätti. Palun! Aitäh, härra juhataja, austatud peaminister. See esimene sissejuhatav küsimus ongi see, et kuidas te olete ümber hinnanud selle aktsiisipoliitika, mida te pisut enam kui aasta tagasi siin kurikuulsaks saanud kobarseadusega kaitsesite ja edasi rakendasite. Et ei ole ju saladus see, et alkoholitootjad hindavad 15-20 miljoni peale aktsiisi ja käibemaksu saamata jäämist. Sama juttu räägivad kütusemüüjad isegi, kui nende valdkonnasektorite katusorganisatsioonid võib-olla hindavad seda üle. Ei saa kuidagi moodi väita, et probleemi ei ole olemas. Eesti raha liigub lihtsalt Lätti. Milliseid korrektuure te olete tegemas või kavatsete teha aktsiisi valdkonnas? Aitäh! Aitäh! No, vaatame siis koos faktidele otsa. Et vaatamata sellele väga suurele meediakärale, mille osas tuleb muidugi alkoholitootjaid kindlasti tunnustada. Nad on suutud jätta mulje, et viinapudeli hind, et see oleks võimalikult odav, on vaata, et inimõigus, siis vaatamata kõigele sellele tegelikult on aktsiisid väga hästi laekunud. Vaatame faktidele otsa. 8 kuu kokkuvõttes on kõiki aktsiise kokku laekunud 11% enam kui eelmisel aastal samal ajal. Võrreldes 2016. aasta eelarvega oleme me augustikuu seisuga 19 miljoni euroga plussis. See on eelarvega võrreldes. Nii et me prognoosisime märksa tagasihoidlikumalt, kui tegelikult laekus. Alkoholiaktsiisi on 8 kuuga laekunud 14,6% enam kui aasta tagasi. Võrreldes käesoleva aasta eelarvega ainuüksi alkoholiaktsiisis oleme me 7 miljoni euroga plussis. Ja eelarveprognoosis on juba arvestatud ka sellega, et tarbimine väheneb, nii et saame öelda, et aktsiisipoliitika täidab väga selgelt oma eesmärki. Ja kui teid huvitab ka mootorikütus, siis mootorikütuse osas on laekumine 14% kõrgem kui möödunud aasta 8 kuuga ja eelarve suhtes oleme me 8 miljoni euroga ees. Nii et ma julgustaks kõiki parlamendi liikmeid nendes aruteludes rohkem lähtuma reaalsetest faktidest, lähtuma
reaalsetest numbritest, mida Maksu- ja Tolliamet meile kõigile kättesaadavaks teeb ja mitte minema kaasa nende alkoholitootjate, kellel loomulikult on oma huvi nii-öelda lobisõnumitega ja mitte olema neile hääletoruks, vaid mõtlema ikkagi riigi seisukohast. Mõtlema mitte ainult eelarve laekumiste kontekstis, vaid mõtlema ka seda, et kas see, kui inimesed tarbivad vähem alkoholi ja ka näiteks tubakat, ei ole mitte õige suund tervise edendamisel. Minu mälu järgi oli Vabaerakond, olles veel koalitsiooni lepingu tegemisel laua taga, ka selle poolt, et nii alkoholi kui tubakaks siis Eestis tõsta. Aitäh. Andres Herkel, palun. Aitäh, härra peaminister. Ma arvan, et te eksite üsna mitmes mõttes ja ma tegelikult ei küsinud, kui palju aktsiisi laekub, vaid seda, kui palju seda jääb saamata seoses selle ralliga. Ja kui rääkida tervisest, siis kui hulgi Lätist ostetakse, siis kahjuks tarbitakse ka rohkem. Nii et see tervise problemaatika on minu mõelest hoopis sedapidi. Aga minu teine küsimus on nüüd see, et raske kütteõli aktsiisimaks on kõvasti madalam kui diislikütusel ja motivatsioon seda diisliga segada ja selle kaudu pettust teha on päris kõrge. Millal valitsus selle probleemiga tegeleb ja kuidas kavatseb lahendada? Aitäh! Aitäh! Selle kütteõli teemaga on rahandusminister ka valitsuses käinud ja saanud positiivse tagasiside, millal täpselt ta seda muudatust kavatseb esitada, tuleb tema käest küsida, aga ma usun, et see on teema küll, millega võib edasi tegeleda just selles kontekstis, et diiselkütuse lõpphinnas peaks olema need komponendid sarnaselt maksustatud. Nüüd ma täpselt ei saanud aru, kuhu te tüürisite, kui te ütlesite, et ma eksin mitmes mõttes. Ma lugesin teile fakte, mis on mulle antud Maksu- ja Tolliametilt. Kui te ütlete, et Maksu- ja Tolliameti andmed on valed, siis see paneb teile kohustuse tõestada, et nad siis valed on ja näidata, mis need õiged numbrid on. Nüüd, kui selles väärtushinnangus, et te eeldate, et ma eksin, siis ma arvan, et siiski mitte, sellepärast, et kui me vaatame Konjunktuuri instituudi andmeid, siis nemad on ühe mõtteliselt öelnud, et nii eelmistel aastatel kui sel aastal on näha alkoholi tarbimise vähenemist ja see tarbimine ei ole mitte üksnes korrelatsioonis Eestist ostetud alkoholiga, vaid tarbimisanalüüsides võetakse arvesse nii seda, et suur osa Eestis toodetud alkoholist või Eestis müüdud alkoholist liigub siit kaudu Soome ja võetakse arvesse ka seda, et väike osa, oluliselt väiksem kui see, mis liigub Eestis Soome, on neid, kes siis toovad oma alkoholi Lätist. Ja selle kõigega arvestades tegelikult summaarne alkoholi tarbimine Konjunktuuri instituudile viidates on vähenemistrendis ja see on olnud ka aktsiisipoliitika selge eesmärk. Ja ma arvan, et sellist aktsiisipoliitikat, kus kahjuliku tarbimist, olgu see siis alkohol või tubakas, püütakse samm-sammult vähendada, on iseenesest õige väga mõtmes mõttes ja see vähendab ka survet haigekassa kuludele, sellepärast, et me teame, et väga suur osa raskestest haigustest on otseselt seotud alkoholi liigtarbimisega ja suitsetamisega samamoodi. Aitäh! Ma vabandan Andres Herkel, aga kuna täna on 8 küsijat, siis me leppisime algul kokku, et üks täpsustav küsimus igale esitajale. Aga Andres Ammas, palun! Lugupeetav eesistuja, lugupeetav peaminister! Teie viide mullu kevadistele koalitsiooni läbirääkimistele tuletas mulle meelde seiga, et seal samas ühises laua taga lubasite te aktsiisi teemadel suhelda nii oma Soome kui Läti ametivennaga tookord. Kas te võiksite praegu lühidalt aru anda, kuidas see suhtlemine on õnnestunud ja mida on meil teada naaberriikide aktsiisipoliitika tulevikust? Aitäh! Aitäh! Jah, tõepoolest, ma olen korduvalt suhelnud nii eelmise peaministriga Soomes, eelmise peaministriga Lätis, kui ametis olevate peaministritega mõlemas riigis. Oleme rääkinud ka aktsiisipoliitikast ja Lätis on seni olnud aktsiisitõusud märkimisväärselt tagasihoidlikumad kui Eestis. Ma olen andnud nõu omalt poolt nii palju kui üldse on viisakas teistele riikidele nõu anda, et see aktsiisipoliitika võiks ka Lätis käia käsikäes. Eks näis, järgmise aasta eelarve on ka Lätis praegu töös. Iseenesest, kui me vaatame neid piiriüleseid liikumisi, siis ma soovitaks lugeda tänaseid ajalehti nii
juhtkirja Eesti Ekspressist kui ka artiklit Postimehest, mis väga ilusasti, väga kainelt kirjeldavad, et kui soode siis tegelikult on minna Lätist alkoholi ostma. Samuti ma soovitan vaadata otsa sellele, et millegi pärast on hinnavahe Eesti ja Läti vahel oluliselt kõrgem kui aktsiisidest tuleneb vahe. Et kui me võtame näiteks pooleliitrise viinapudeli hinna ilma maksudeta, siis Eestis on ta üle 20% kallim, üle 2,3 euro kui Lätis, kus ta maksab 1,85 eurot ilma maksudeta. Nii et järelikult on ikkagi küsimus ka selles, et Läti kaupmehed on leidnud võimaluse müüa oma tooteid madalama marginaaliga või siis on suutnud ennast soodsamalt varustada. Igal juhul väga arvestatav osa sellest hinnavahest tegelikult ei ole üldse mitte aktsiisidega ega maksudega seotud, vaid tuleneb hoopis muudest teguritest. Kui nüüd veel täpsemalt maksudest rääkida, siis osa maksudest, mis alkoholil rakenduvad, on Lätis ka kõrgemad, näiteks käibemaks, mis Lätis on teadupärast 21% ja Eestis 20%. Aitäh! Aitäh! Lõpetan sellele küsimusele vastamise. Järgmine küsimus Mihhail Korb, ettevõtlusminister Liisa Oviirile, piimatoodete ekspordist. Palun! Tänan, härra juhataja, lugupeetud minister. Sooviks jätkata samas kohas, kus kolleegid lõpetasid ja küsida just samal teemal kaubatoodete või toidutoodete ekspordist Eestis. Miks me küsime seda küsimust teie käes, sest endine minister, ettevõtluse minister tegi meile väga selgeks, et tema ministeriumi ülesanne on küll piimatoodangute ekspordi suurendamine ja tegi ka selleks päris mitmeid sammu ja saavutas ka teatud tulemused, mis on tema tööd tegemise ajaks nagu andsid vilja või väljendusid teatud tehinguteks. Mina tahaks küsida konkreetselt, mis on teie samamoodi saavutused just piimatööstuse või piimatoodangute ekspordi kasvu osas ja missugused väljavaated või missugused mõtted teil on seos selle teemaga? Aitäh! Absoluutselt tunnustan ettevõtlusminister Anne Sullingu tööd. See oli, ma arvan, tolles väga keerulises hetkes piimasektorile väga suur toetus. Ma pigem kordan seda, kui see ennem selgusetuks jäi, et ma kindlasti ei välista seda, et ettevõtlusminister tegeleks seal hulgas piimaeksporti soodustamisega. Ma ütlen, et ettevõtlusministri funktsioon on üleüldiselt ekspordi kasv. Seal hulgas sinna sisse jäävad mitmed erinevad siis valdkonnad, aga spetsiifiliselt põllumajandustoodetega tegeleb maaeluministeerium. See on ka valitsuse töökavas on see kokkulepe, et üks ja sama koht siis või sama sektor mitmelt poolt erinevaid toetusi ei saa. Aga sõltumata sellest, siin on väga lähimineviku, ehk siia aastasse on jäänud Hiinaga piimaprotokollide allakirjutamine, mis tähendab, et ka Hiinale on nüüd, või Eestil on avatud ka Hiina turg ja Hiina on kõige suurem piimatoodete tarbija. Nii et selles osas meil on väga suured lootused sellega ja seda seoses selle avanemisega on ka näha selle sektori oluliselt suuremat huvi selle turu vastu, mis siis praegu on realiseerinud selles, et nii käesoleval aastal kui ka uut aastasse on planeeritud sektori soovil mitmeid nii kontaktreise kui siis ka ühistende messidel just nimelt Hiinas. Nii et Aasia poole oleme väga selgelt vaatamas ja ma usun, et Hiina turg võiks suures osas asendada ka seda ära kukkunud Vene turgu. Aitäh! Mihhail Korb, palun! Tänan teid vastuse eest. Oma pool täpsustatud, et me oleme hästi aru saanud, et maaeluministeerium tegeleb sellega, et see majanduse haaru oleks konkurentsivõimeline ja pakuks konkurentsivõimelist hinda, aga teie käes me ka küsime, kuidas toimub meie piimatoodangute
turustamisele kaasa aitamine välismaa turgudele. Sõnumiste praegu andsite edasi lepingu sõlmine Hiinaga, see on väga positiivne. Kas te võite sellest natukene rohkem rääkida? Mind huvitavad tähtajad ja mahud, millest käib juba praegu? Aitäh. Ma praegu küll viitasin riikide vahelisele lepingule, millega lihtsalt turg avatakse. See konkreetsed lepingud ettevõtjate vahel on juba ettevõtjate siis töö ja ettevõtjaid riik saab toetada selles konkreetses töös ja see on see, mida me oleme teinud. See on, ja me oleme teinud seda läbi ekspordi lühikoolituste, kus me anname vajaliku know-howd eksportijatele, ekspordijuhtide kvalifikatsiooni tõstmise programm on meil käivitamisel. Samamoodi on viidatud kontaktreisid, toidumessid, need on kõik töös ja need on need läbi, mille siis me leiame eksportööridele uusi kontakte ja võimalike lepingupartnereid ja siis selle lepingute konkreetne sõlmimine jääb ikkagi juba ettevõtte selliseks väljundiks. Millega veel on riik appi tulnud, et ka Hiinas on meil ekspordi nõunik, ehk siis inimene, kes tunneb seda turgu ja on valmis neid ettevõtjaid tegelikult abistama ka selles lepingu sõlmimise protsessis. Nii et kogu see kaar on nii-öelda kaetud, me oleme seal kogu aeg toeks, aga põhitegija ikkagi on selle juures see ettevõtte, kes peab selle tulemuse koju tooma. Samamoodi nagu viidatud Jaapani puhul, ju tegelikult ettevõte on see, kes peab siis jõudma näiteks oma toodetega nende normideni, mida siis see sihtriik ootab. Nii et selles osas riik, ma arvan, et on toonud seal hulgas Hiina juures, on teinud selle, mis on saanud, ehk siis on riikide vahelised suhted ajanud sinna etappi. Alates 2014. aastast tegelikult kahe aastaga on see päris hea tulemus selle nii suure riigi puhul ja sealt edasi on siis sellised väiksemad tegevused, millega me toetame neid ettevõtjaid. Aitäh! Aitäh, ma vabandan Mihhail Korb, igal küsijal täna on võimalus ühele täpsustavale küsimusele. Aitäh, lõpetan sellele küsimusele vastamise. Järgmine küsija Jüri Adams, peaminister Taavi Rõivasele, millised demokraatia tugevdamise eelnõud on Riigikokku tulemas? Palun. Härra peaminister, Vabaerakond tuli Riigikokku osalt sellepärast, et me kritiseerisime Eesti poliitilise süsteemi mitmesuguseid aspekte, mida me peame puudulikeks või valedeks. Ja nüüd sattus hilja aegu minu kätte Justiitsministeeriumis koostatud päris pikk 40 leheküljeline materjal sellest valdkonnast nimega poliitiline analüüs. Poliitilise süsteemi analüüs. Ja siin on ka sissejuhatuses vihjatud sellele, et teie valitsusprogrammis on mitmed punktid sellest samast valdkonnast. Nii et minu küsimus on nagu selles, et kas selle analüüsi valmimise baasilt võiks tulla valitsusest mingi poliitilise süsteemi täpsustamise või muutmise eelnõusid, et mis meil on lähiajal oodata? Jah, ma aluseks ütlen, et Eestis on demokraatiaga asjad päris hästi, aga see ei tähenda, et alati ei saaks püüelda veelgi enam paremuse poole ja nagu te hästi mäletate, siis 1,5 aastat tagasi valitsusliitu luues leppisime kokku terve rea tegevusi, millest osa on juba ka ellu viidud, näiteks see, et kohalike valimistel saavad osaleda hääletajana ka vähemalt 16-aastased noored inimesed. Samuti see, et Riigikogu liikmetel on võimalus osaleda kohaliku omavalitsuse töös ja nii edasi, edasi, edasi. Me panime need ülesanded koos tähtaegadega toona kirja Vabariigi valitsuse tööplaani, täpsemalt siis 4.31 punktist alates ja 4.39 punktiga lõpetades ja kuna me teeme ka kvartaalset aruannet, siis on meil siin kenasti kirjas, et mis staadiumised on või et kes täpselt on vastutajaks määratud. Vastavalt heale tavale valitsus nendes küsimustes, kus
eeldatakse parlamendi otsust ja mis puudutavad parlamendi töökorraldust, on teinud ettepaneku neid eelnõusid muuta parlamendi komisjonidel ja siis parlamendi täiskogul ja valitsus ise nendesse asjadesse ei sekku, aga tõepoolest te viitasite õigesti, et on ka mõned tegevused meil töös, mis on ka valitsuse tasemel või ministri tasemel ülesanded ja ühe punktiga vähemasti on mulle teadaolevalt justiitsminister tulnud ka esitatud sellega nii-öelda valitsuskabinetile arutamiseks, aga valitsuskabineti arutelud hetkeseis on meil selline, et septembrikuu on lõviosas broneeritud riigieelarvele, me teeme ka erakorralisi kabinette ja peale seda, kui septembri ka saab eelarve tehtud, ütleme siis valitsuse jaoks tehtud, et siis tuleme ka kõikide muude teemade juurde, nii et veidi kannatust ja tulevad need teemad kindlasti valitsuses ka arutelule. Aitäh. Jüri Adams, palun. Härra peaminister, meie seisukohtade põhierinevus on selles, et minu arvates on Eesti poliitilise süsteemiga asjad väga halvad. Aga ma olen aru saanud justiitsministeeriumi ametnikest, et nemad oleksid valmis nende valdkondade töid alustama, juhul kui neile antakse korraldus sellega tegeleda. Et äkki te olete nii kena ja annate justiitsministri kaudu korraldus, et see vastav töölõik energiliselt käivituks? Aitäh! No nagu öeldud, siis see korraldus tegelikult on valitsuse tööplaani kaudu antud. See on täiesti piisav korraldus. Nüüd on ministri ülesanne tuua need valitsuse ette ja valitsus saab siis vastavalt nende ülesannete järjekorrale, mida tõepoolest meil on väga palju asju, mida me oleme korraga ette võtnud ja väga palju asju, mida me iga nädalaselt otsustame. Vastavalt sellele siis ka arutame. Et ma ütlesin veel kord, et septembrikuus lõviosa ajast läheb meil eelarvele, nii on see olnud kõikidel aastatel ja seetõttu saab kõige varasemalt järgmiste teemadega tegeleda oktoobris. Nüüd, mis puutab seda teie hinnangut Eesti demokraatiale ja parlamentaarsele korrale, siis minu mõelest on sellega lausa väga hästi. Lausa niivõrd hästi, et Eesti inimeste arvamusest lõviosa on esindatud Eesti Vabariigi parlamendis. Väga väike osa inimesi hääletas nende parteide või üksikandidate poolt, kes lõppkokkuvõttes parlamendis esindatud ei saanud. Ja ma arvan, et ka see, et parlamendis on 6 erakonda, on parlamentaarse riigi tugevuse ja kindlasti mitte nõrkuse tunnus. Et kui üldse leida meie poliitilises süsteemis nõrkusi, siis Vabariigi presidendi poolt osundatud presidendivalimistega mitte hakkama saamine parlamendis küllab sellise kivikese meie ühisesse kapsaeda heidab. Ja ka siin tuleb mõelda, et kas erakonnad ikkagi peaksid ennast otsast lõpuni lukku mõtlema ja olema valmis ainult ühte võimaliku kandidaati toetama või peaks kõikidel erakondadel olema ruumi ka kompromisside otsimiseks selle asemel, et hääletada lõppkokkuvõttes hoopis tühja. Nii et ka selle üle tasub mõelda. Aitäh. Andres Herkel, palun. Aitäh, härra juhataja. Austatud peaminister, ühe eelmise küsimuse käsitlemisel te küsisite minu käest, et millest te eksite ja mina ei saanud enam vastata. Et siis ma ütlen teile, et te eksite üsna järjepidevalt selles, et te ei vasta päris täpselt sellele küsimusele, mida esitatakse, vaid räägite millestki muust. Eks selle põhjus on ilmselt ka see, et teie ja meie arusaam demokraatiapaketist on üpris erinev. Jüri Adams tonkses mulle siin vastu küünarnukki ja ütles, et ütle palun peaministrile, et härra Adams kutsub teid debatile Eesti demokraatia küsimustes. Need arusaamad on ilmselt erinevad, seetõttu ma küsin, kas te võtate selle kutse vastu ja selle dokumendi osas justiitsministeeriumis, et kas sellel valitsusel ongi nüüd tavaks toota niisuguseid tühje dokumente, mida teie erakonna fraktsioon Riigikogus kuidagi moodi juhiseks võtta ei taha ja mis siis seda moodi oma surma lihtsalt surevad. Aitäh! Aitäh! No, kui te soovite väga täpset vastust sellele, et mis seisus on need niinimetatud parlamentaarse demokraatia tugevdamist puudutavad ettepanekud, siis ma olen valmis selle teile kenasti kirjalikult saatma välja võttena tööplaanist ja tööplaani täitmisest. Mingit saladus sellest ei ole, see on täiesti avalik dokument, et ma vast ei hakka siin kõikide teiste kolleegide aega kulutama selle peale, et seda avaliku dokumenti siin puldis
ette veerida. Nüüd, mis puutab debatte, siis võimalust mööda võib ikkagi debattides osaleda, aga ma arvan, et ka see infotund on üks debatti formaat ja mina jään igal juhul enda juurde, et Eesti demokraatia on väga tugev, ka erinevad rahvusvahelised võrdlused on seda näidanud. Muuseas, kui me vaatame, kuidas Eesti läks viimase paari aasta jooksul, siis 2014. aasta võrdluses Eesti avatud valitsemise arvestuses parandas oma positsiooni kõikide OECD riikidega võrreldes kõige enam, nii et võib öelda, et uue valitsuse tulekuga oluliselt toimus oluline nihe. Kui ma nüüd peast õigesti mäletan, siis Eesti parandas oma kohta 33 seas 22 koha võrra. Et näidake mulle veel indeksid, kus me oleme veel kiiremini arenenud. Nii et ei pea me oma riiki sugugi maha tegema. Meil on vaba valimine, meil on igal elanikul võimalus ja õigus kaasa rääkida. Meil on üks maailma kõige vabamaid meediaid. Me oleme absoluutses esirinnas. Meil on vaba parlamentaarne debatt. Ja muuses ka selline väike detail, millega Eestis me oleme täiesti harjunud, et peaminister on vähemalt korra nädalase tegelikult mitu korda rohkem kõikide ajakirjanike jaoks, kes vähegi soovivad kätte saada ja vastab ükskõik millisele küsimusele ilma igasuguse eeltsensuurita. Ka see on minu jaoks demokraatia tunnus ja ma kavatsen sellest kinni pidada nii kaua, kui mul seda ametit on. Aitäh! Aitäh! Lõpetame demokraatia tugevdamise käsitlemise ja lähme edasi tervishoiu rahastamise juurde. Küsijaks Marika Tuus-Laul, vastajaks peaminister Taavi Rõivas. Palun! Aitäh! Austatud härra peaminister! No tervishoiu rahastamine on üsna teravalt praegu päevakorras ja mind huvitaks selle rahastamise just pikaajalisem küsimus, mitte hetke küsimus ja hetke võlg. Et juba siin 80 aastat tagasi tegi siin Praxis, kui ka riigikontroll on tähelepanu pöörand ja maailma tervishoiu organisatsioon, et meie tervishoid sellisena ei ole jätkusuutlik tulevikus, kuna demograafiline situatsioon on see, et meie rahvastik vananeb, vähe sünnib lapsi ja peale selle loomulikult läheb tervishoid kogu aeg kallimaks, inflatsioon on kõrgem kui teistel aladel ja me ei tule nagu sellest rahast välja, meil tuleb tuua vahendeid juurde muudest vahenditest, kinnitas ka WHO, või siis osa kulutusi ravirahalt välja viia. Öelge palun, teie käes on olnud reformi käes väga pikalt see portfel, ministri portfel, Kruuse, Pevkur, teie ise. Et miks seda küsimust nagu ei ole varem käsitletud ja kuidas te toetate praegu haigekassa ettepanekuid? Aitäh! Aitäh! No kõigepealt, nagu heaks tavaks on saanud, oli teie küsimuses ka mõned faktivead puhul, kas viide sellele, et laste arv on vähenenud vastupidi ka viimased andmed käesolva aasta augustist näitasid, et sündis Eestis 195 last tervelt enam kui mullu. Ja just see eeldus tegelikult on ka üks probleem, valed eeldused on ka üks probleem, miks haigekassa on käesolva aasta esimeses pooles sedavõrd suurde miinusesse läinud. Ja ma väidan, et enne kui me saame aru, kus on suured vead, ei ole võimalik ka vaadata pikalt tulevikku, sellepärast, et kui me haigekassa ei suuda isegi poolt aastat ette näha ja paneb sedavõrd suuresti prognoosidega mööda, siis võib ainult arvata, kui suured amplituudid tekivad nende prognooside ja tegelikkuse vahel 10 aasta perspektiivis. Ma toon paar näidet. Väga palju on räägitud sellest, et demograafiline trend on pikas vaates negatiivne ja pikas vaates tõepoolest on. Aga see, et ühe aastaga toimuksid midagi sellist, et inimesed järsku ühe aastaga nii palju vananevad, et teenust läheb väga palju rohkem vaja, no ei tundu ilmselt loogiline. Ja see, et ühe aastaga on nüüd vaja kohe poole aastaga 30 miljonit rohkem kulutada, sellepärast, et on demograafiline protsess olnud ühe aastaga selline, mida varasemad aastad ei ole näidanud, no ilmselt ei kõla ka tõenäoliselt. Mida aga on tehtud ja minu hinnangul on see sügavalt küsitav, on see, et käesoleva aasta eelarve tehes prognoosis haigekassa, et vajadus nii ambulatoorse kui statsionaarse ravi järele Eestis selle aastal väheneb. Kus teil selline prognoos tekkis? Täiesti arusaamatu. Kui demograafiline olukord halveneb, siis peaks ju ravivajadus suurenema, mitte vastupidi. Ometi on prognoositud vähenemist. Samuti on vaatamata sellele, et tegelikult meil palgad kasvavad 6% aastas, haigekassa prognoosinud, et sel aastal läheb haigushüvitiste raha
2% vähem kui mullu. No ka ei ole loogiline. Nii et ma väidan, et me peame ikkagi esimeses järjekorras saama korda selle, et ei tehtaks sedavõrd suuri prognoosivigasid, mida mina julgeks nimetada lausa loogikavigadeks, sellepärast, et kui 6% palgad kasvavad, aitäh, siis näidake seda loogikat, mille järgi 2% vähem raha kulub. Aitäh. Marika Tuus-Laul, palun. Aitäh. No te saate nüüd küll demograafiast hoopis omamoodi aru, sellepärast, et kui täna sünnib lapsi, siis selle tulemused toetavad meid alles 20 aasta pärast. Nii et siin ei ole midagi rääkida, aga küsimus on ju sellest, et teatamisolukord on praegu tervishoius. Me ei saa muude vahendit, et kui me ei too. Me ei saa enam seal kokku pigistada, kus midagi kokku pigistada ei ole. Eile avaldati jälle siin ajalehtedes mitmesugused edetabelid ja meie oleme ainukeses edetabelis esimesel kohal siin koos Tšehiga, et me kulutame kõige vähem raha tervishoiule. Me ei saa, me oleme juba praegu niivõrd kuluefektiivne. Ja eile tuli komissionist välja, et rahandusminister ei toeta neid ettepanekuid, et raha mujalt juurde võtta. Ja minnakse jällegi oma osaluse tõstmise teed ka siin sotsiaalkomissioni esimes. Aivar Kokk ütles, et peaks ikka vaatama visiidi ja vooditasud üle. Rahandusminister on seda öelnud ja võib-olla ka siis vähendama ravijuhtude arvu. Nii et öelge palun, kust me võtame seda raha üle? Järjekorrad on juba nii pikad, et ei panda üldse järjekorda inimesi. Aitäh. Aitäh, head kolleegid. Ma tuletan meelde, küsimuseks on 1 minut ja ministrid vastuseks 2 minutit. Palun. Suur aitäh. Ma olen väga seda meelt, et kaugele vaatavalt, pikas vaates peabki olema meil võimalus leida tervisele lisavahendeid, aga enne, kui me saame rääkida suurtest lisasummadest haigekassale, tuleb tuba korda teha. Mina ei usu, et me tegelikult maksumaksja raha eest vastutades tahame suuri lisasummasid anda asutusele, mis sedavõrd laia joonega majandab. Iga asutus, olgu selleks kool, olgu selleks Riigikogu kantselei, olgu selleks haigla, peab majandama ette antud eelarve piires. Sest kasutatakse maksumaksja raha. Ja reegel on see, et maksumaksja raha peab oskama lugeda veel täpsemalt kui oma isiklikku raha. See, kui keegi saab muuseas parlamendi, mitte valitsuse poolt, vaid parlamendi poolt ette eelarve piiri ja siis läheb sellest mitmekümne miljoniga üle ja ütleb, et ups, ei pannud tähelegi, no see minu hinnangul küll hea majandamine olla ei saa. Ja muuseas me ei ole näinud ainult nendes kohtades üle piiri haigekassas, kus on väga valesti või ebaloogiliselt prognoositud. Ülekulusid on väga mitmetes kohtades alustes tööjukuludest, lõpetades infotehnoloogia kuludega, ka näiteks arenduskulud ja muud tegevuskulud. Nii et see on läbiv joon, et on kulutatud rohkem, kui on eelarves selleks raha ette nähtud. Ja sellist majandamist, ükskõik kui sensitiivne on eelarve või ükskõik kui sensitiivne valdkond, ei saa lihtsalt lubada. Maksumaks ja raha peab igas valdkonnas kasutama hea peremehelikult. See on reegel. Aitäh. Aitäh. Vabandan, Marika Tuus-Laul, täna on üks täiendav küsimus võimalik esitada igal küsijal. Tarmo Tamm, palun. Aitäh, juhataja, lugupeetud peaminister. Ma küsin jätkuvalt eelarve tasakaalu kohta. Laen otseselt ei mõjuta küll eelarve tasakaalu, aga laenu kaas nad kulud mõjutavad küll tasakaalu, et seda ei saa teistmoodi väita, aga see selleks. Aga küsimus on haigekassast ja ma küsin ka juurde töötukassast. Et miks hoitakse riigi eelarve tasakaalus haigekassa ja töötukassa rahadega? Teatavasti on töötukassa reserv üle 600 miljoni euro, mis on sisust majandust välja viidud raha ja mis oleks võinud Eesti majandust turgutada. Kas see ei ole sellise avalikuse petmine ja miks siis kasutatakse haigekassa ja töötukassa raha eelarve tasakaalus hoidmiseks? Aitäh. Aitäh. Teil on õigus, et laen iseenesest ei tekita defitsiiti. Defitsiiti tekitab see, kui selle laenu arvelt tehakse kulutusi, aga noh, ka üldreegel on see, et niisama lihtsalt kuskile sukasäärde pole mõtet ka väga laenu võtta, sellepärast, et kui isegi kui see intressikulu tundub väga madal, siis selle raha ka peab olema mingi loogika, mida sellega peale hakata. Seda esiteks. Teiseks, see väide, et haigekassa eelarvega või reservidega hoitakse riigieelarve tasakaalus, ei vasta tõele. Ärme aja sassi eelarvet ja reserve. Jah, haigekassal on
mustadeks päevadeks, tuleviku defitsiitide katteks ka reservid. Praegu me oleme ainuüksi 2016. aasta esimese poolaastaga jõudnud olukorda, kus umbes kolmandik nendest reservidest tahetakse poole aastaga ära kulutada. Ja see on väga tõsine probleem. Nüüd haigekassa eelarve kui selline on defitsiidis ka selle piiri järgi, mida parlament on haigekassale lubanud. Nii et haigekassa panustab riigieelarve koondpilti pigem ikkagi miinusega, mitte plussiga ja seda isegi siis, kui me lähtume sellest etteantud numbrist. See 33 miljonit, mille üle siin väga palju poleemikat on tehtud ja minu mõelest põhjusega on tehtud, see on veel täiendav miinus ja see paneb tegelikult riigieelarve muud kulud väga tugeva surve alla. Valitsuses me üldiselt arutame kindlasti miljoni euro kaupa, aga mõnikord isegi mõnesaja tuhande euro kaupa olulisi investeeringuid, olulisi kulusid. Kalevi staadion näiteks vajab umbes 7 miljonit eurot kolme aasta peale. Nüüd haigekassas me oleme tekitanud poole aastaga 33 miljonit miinust. Ja neid näiteid on väga palju, nii et minu hinnangul ikkagi tuleb oluliselt parandada haigekassa finantsjuhtimist ja seda, et üks riigi rahaga majandav asutus võib majandada lahtise arvega, mina ei saa lubada. Aitäh! Aitäh! Lõpetan sellele küsimusele vastamise ja lähme edasi. Seitsmes küsimus, Krista Aru, ettevõtlusminister Liisa Oviirile, ettevõtluskeskkonna arengutest. Palun! Härra juhataja, austatud proua minister, teie vastutusvaldkond on tõesti väga mitmekesine, väga kirev ja väga atraktiivne samas. Vaatasin ja tuletasin nüüd ka meelde teie pressikonverentsil 19. mail öeldud, teie enda poolt öeldud, et ettevõtluskeskkonna arendamiseks on oluline tegelda ekspordiga, tootearendusega, on oluline, et meie ettevõtjad oleksid ise julgemad ja riskialdimad ja tööstust tuleks digitaliseerida. Milline on selle Eesti tööstuse digitaliseerituse tase võrreldes nüüd naabritega ja mida ja kuidas riik siin üldse saab kaasa aidata? Aitäh! Aitäh! Ja tõsi on see, et kõik see nimetatu on portfelis olemas. Eksport on hästi oluline. Ilmselt Eesti suuruse turuosas on eksport kõige olulisem üldse, aga eksport on väga selges seostatavuses tööstusega. 2/3 meie eksportist tuleb just nimelt tööstustoodangust. Nii et selle tõttu see eriline huvi ka tööstusega tegelemiseks. Taas ise siis on olnud, Eestis pole olnud tööstuspoliitikat, seda pole tööstuse situatsiooni pole kaardistatud, vaadeldud ja siis sellega me praegu tegeleme. Tööstuspoliitika esimalgne strateegiadokument on valmis saanud, ootab kabineti järjekorda, et siis seda ka omavahel arutada. See kõigepealt kaardistab ära selle situatsiooni, kus me praegu oleme ja siis seab suunad edaspidiseks. Üks kõige olulisemaid siis eesmärke ongi tööstuse digitaliseerimine ja see on tegelikult selline valdav suund kogu maailmas. Selles osas on Saksamaa muidugi näidanud oma Industry 4.0-ga eeskuju ja me soovime minna seda samas suunas. Ma usun, et me oleme seal tugevate keskmike hulgas praegu, aga edasi arengu võimalusi on hästi palju ja arvestades seda, et pigem meil on tööjõupuudus kui tööpuudus, siis ma arvan, et see digitaliseerimine saab olla just ja automatiseerimine saab olla lahendus sellele küsimusele. Nii et selles osas meil on selgelt meetmed, mida me oleme välja mõelnud, kus me oleme ka taodelnud Norrast raha selle jaoks, et seda digitaliseerimist riigi poolt toetada. Lisaks on erinevad meetmed alastes siis oskasüsteemi rakendamisest, koostöö tegemises siis ülikoolidega teadusarengu osas, kui ka selles, et riiklik programm Startup Estonia oleme suunitlenud sinna, et nad leiaksid selle hea tasakaalu siis startupide ja meie tööstuse vahel. Nii et tööstus on selgelt selle sügise fookusteema. Aitäh! Krista Aru, palun! Aitäh! Meil on olemas ka Eesti ettevõtluse kasvustrateegia 2020
ja seal on palju mõõdikuid ja indikaatoreid ja kõik nad peaksid näitama seda, kuidas meie ettevõtluskeskkond läheb aina paremaks ja samas on meil riigina võetud ju selge suund ja see ka peaminister on seda teadus- ja arendustegevust iseloomustades rõhutanud, et me ei ole enam odava tööjõumaa. Selleks, et see suund ja kõik need mõõdikud ja indikaatorid saaksid ka täidetud, on meil vaja ikkagi teadus- ja arendustegevusse selliseid mahukaid välisinvesteeringuid. Kas ka aastal 2016 on nüüd meie majandusse, ettevõtlusesse laiemalt neid mahukaid teadus- ja arendustegevuse ja innovatsiooni investeeringuid tulnud? Aitäh! Aitäh! Jah, need mõõdikuid on hästi erinevaid tööstuse puhul, mis on kõige olulisem see, mis ütleb, et me peaksime jõudma aastaks 2020 siis 80%-ni töötleva tööstuse lisandväärtuse juurde Euroopa keskmisest. Praegu on see endiselt seal 69% juures. Ja see on see, mille me oleme siis aluseks võtnud kõikide nende meetmete läbivaks siis läbivalt, et nende välja töötamisel investeeringuid, see nüüd sõltub, kas te mõtlesite selle all siis eelkõige erainvesteeringuid või siis avalik, et eras on loomulikult need investeeringuid tehakse üsna jätkuvalt, aga on ka päris mitmeid investeeringuid, mis on ootel ja seda eelkõige selle tõttu, et praegu see investeeringute keskkond üle kogu Euroopa on selline natukene tundlik ja ootel. Sellel andis veel ka Brexit oma osa juurde. Mis me selle jaoks teeme on see, et siin selle kuu läbirääkimistes sõltub, aga praegu on lootused suured, et järgmine aasta me saame esimest korda see suur investori toetusmeetme riigi poolt, mis ongi selleks, et tuua Eestisse selliseid suuremaid tööstusinvesteeringuid ja selle meetme juures on kõige olulisem see, et me eeldame, et ta ei ole mitte tööjõumahukas, vaid kapitalimahukas, me eeldame, et see on suure lisandväärtusega ja ka selle alusel tehtud siis tekkivad töökohad oleksid keskmisest palgast suuremad. Nii et siin on see, kus riik on võtnud selle väga selge suuna sinna, et me tuleme sinna appi, et neid investeeringuid Eestisse tuua. Ja ma arvan, et see on ääretult oluline selles kontekstis, et seda sama teevad kõik meie lähimad naabrid. Ja siin on mul on nagu hästi hea meel, et huvi on ka olnud väga, väga suur selle tulevase meetme osas juba praegu turult ja mitmed ettevõtted on selle kohta siis meile täpsustavad küsimusi esitanud ja ma usun, et meil on päris pikk pink, mille vahel siis tegelikult valida. Aitäh. Andres Ammas, palun. Lugupeetav eesistuja, lugupeetav minister. Ettevõtluskeskkonna arendamiseks on valitsus mitmel korral lubanud lihtsustada ettevõtjate aruande kohustust. Küll siis raamatupidamist lihtsustada või seada aruandluskohustus sõltuvusse ettevõtte käibe suurusest ja muud sarnast. Kui kaugel selle kõige ollakse, millised tulemused on tänases hetkeks saavutatud? Aitäh! Aitäh! Siin on päris mitmed projektid töös, millest on mul väga hea meel rääkida. Üks hästi oluline loomulikult, mis ka Majandus- ja kommunikatsiooniministeeriumi tööga siis on seotud, on kasutajasõbralike, terviklike digitaalsete lahenduste välja töötamine, mis väga selgelt hõlbustab eelkõige just väiksemat ettevõtete tööd, kellel seda niisugust haldusressurssi on oluliselt vähem. Samamoodi on siis koostöös Maksu- ja Tolliametiga algatatud projekt Aruandlus 3.0, mis võimaldab siis andmete automaatset liikumist ja vabastab ettevõtja siis andmete kogumisest. Ja selle eesmärgiks on siis, et aastal 2020 ei pea ettevõtja enam maksudeklaratsioonis esitama, kui ta on vastava loa annud ja kui ta vastab teatud tingimustele, nii et sealt peaks ka päris oluliselt seda ajaressurssi vabanema. Minu jaoks kõige olulisem on ilmselt nullbürokraatia projekt, mis on siis tehtud nelja ministri koostöös ja kus me väga süstemaatiliselt kõikvalt toimus selline korje turult või sektoritest, millised on need bürokraatlikud harjumused, mida siis ametnikud, ministeriumid, mida nad omavad, millised võiks ära
päris lõpetada ja seal me saime mitu sada ettepanekut, millest praegu on tehtud juba 208 osas siis positiivne see otsus, et jah, need lähevad töösse, ehk siis me saame kas vähendada või likvideerida mingisuguseid aruande kohustust jällegi, et ettevõttel oleks võimalik tegeleda oma põhifunktsiooniga, ehk siis ettevõtlusega. Ja võime ütelda, et praegu on 80% kõigist tehtud ettepanekutest rahuldatud. Nii et see muidugi, see periood on veidi pikem, mis läheb reaalselt selle õiguskeskkonna ümber tegemiseks, et need asjad lihtsustada, aga jah, see esialgne korja on tehtud, suund on seatud ja ma usun, et see toob päris suure kergenduse meie ettevõtetele. Aitäh! Aitäh! Vabandan kolleeg Jaanus Karilaidi ees, et ta ei jõudnud oma küsimust esitada, aga suur tänu kõigile küsijatele, aitäh ministritele, sellega on infotund lõppenud.